2 days ago, tumeona hot current yachina Brian Banda and panali nkhani zingapo zimene zinachulidwa zimakambidwa nde nkhani imodzi inali ya Jesse Kabwila imene amablema kuti misonkho ya Malawi zitukuzo ngati mwapangira misonkho ya Malawi za Malawi siza MCP ndeno anabwera ndi kulongosa zawo nda amablasha mbaja kuti mukupanga chibwana nthawi imene timaona hot current tija sikuti tinalitoka sikuti munalinoka komanso panali anthu angapo mmodzi maiwe Jawezi Banda alipe kumonelera ndiye dzulo anakabweranso nayenso pa programu yake ya Kandimvelere kuti nayenso afuna ayankhe za zimenezezi kubakira mai Jesse Kabwila. Anyway guys, tangoonelani judgment ili ndi noyoka muona noka judgment yake kuti ndiyo tani. Thank you so much guys, Malawian cameras. Kumalaiki mai Kabwila adzendera zitukuko zaboma ndikumapangano kampeni pa kamati zitukuko zaboma ya Malawi misonko ya Malawi zitukuko zimezi ayutefa sonka what DPP atausimba afodi atausimba chifwa tutimasoka ndi chimodzi matoketi sindalama zimene zikuchokera kwa treasurer achipandi cha MCP it's not zibana pangazi zibana pa misonko ya Malawi yezona because let's not politicize misonko ina kuti Malawi konse tikusonka and we want to tinene kuti zimezozo nchipandi cha oto chimene tikupanga no so ineyo pali offside yaikulu isingwira chimene singwira nchonena kuti mavala makakawana kone chani ya chipanga makaka mavala apawa ndiya chipani pamene chiri kukochi nchaboma pamene popo ndemwa iponya zima yameneyo akuzitenga zinthu bwanji akuyendera ma project ngati ye ngwaboma mneneri wa chipani cha MCP umafotokozera anthu zimene boma likuchita akulakwitsano akabwira akuphatikiza nkhani za kuchipani atavala ligali yonse chipani paleta chanchani koma basi papezana lori avakambaza misewu osasira bwanji government spokesperson for example akunkuyu atira mkhula zimenezi osasira department mwina yona za misewu kanda roads authority atira mkhula zimenezi iwo akuchichika bwanji akabwira kumana mkhula nkhani zokhuzana ndi chitukuko maluma asira ina akabwira Deus paper undilole 30 seconds yene ndisana yake funso lako eli ndifuna ndingowadziwitsa kwa Malawi kuti kwa nthawi yoyamba mwina muzaka 15 boma limene ladzipereka kubwenza ngongole ndiko ndabe pa 30 seconds mundikhululukire ndibwerera naona ngati fundo iyi ndiyofunika ifoti ndaiwala olomuta kafusa bambo Lekani Katandula ngati amene ali mkulu wa Malawi Confederation pana na former president kuli ndani ba pano kuli Nzimai no Nzibamba as well yes ajoka liti kuna izi sanku posa chidwa I'm yet to get the name fine ndeji mena ufuna utando zenchona kuti ndiko ndationa asakafuse muntu koma akaifuse institution ya MCCI apite anthu ku Chamber of Commerce and Industry Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry umadziwa image ndi likulu la makampani anthu ndiyeno anthu makampani amachita supplies into kuboma libereka itsanzo ena wapanga mina supply kandi stationery kuboma ena apanga supply kandi madesiki ku Ministry of Education makampani ya Malawi muno ena kandi ma plastic ena kandi zachipatala ndiyeno makampani ambiri anthu mdziko muno akhala kudandaula kwa nthawi yaitali kuti boma sikutilipira chani ndalama zathu zimene timati tikapanga supplies into utapasa service boma lakhala nthawi yaitali lisakuwalipira anthu apite ku Chamber ku Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry kwa nthawi yoyamba boma la Malawi ladzipereka mzaka zimene ziwiri zitatu zimene zadusa pakatipa kuti lizionesetsa kuti mwezi wina uliwonse
company imene ili ya private imene yapanga supply zinthu kuboma company imene ndalama zake atani alipidwe. Chimene chimachitika nachi Deus mukazamva chichewa kuti crowding out private sector, chimene chimachitika nchakuti boma likagwira ndalama za private sector mupangisa kuti private sector ivutike chifukwa kuti singakuze business, singalembeso anthu chani ntchito chifukwa kuti kakapito kawo kakang'ono. Koma boma likati latenga madesic, likatenga mankhwala ku private sector, likatenga kaya ndi stationary ku private sector, likawalipira anthu aja mwamasula kapito yawo, ndekuti akakuza business yawo alembaso anthu chani ntchito. Nda challenge anthu kuti tsiku la lero lofani kupereka information imeneyi. Ngati pali boma limodzi limene lazipereka kuti lifuna lizilipira sizingalepere contractors for example sizingalepere Deus. Very true. Very true Deus. Sizingalepere kukhala ndi teething problems komanso some gray areas sizingalepere, but on a bigger scale mukaifusa Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry ikuwuzani kuti pali improvement kapena kuti kusintha kwakukulu kumbali ya boma kuti lipira ndalama zathu. Ndofuna ndiperekeko information imene kunena kuti pamene chuma cha anthu akudandaula komanso akulu awo amadandaula, zinthu zina zimene zikuthandizira ndi zimene zifanye kuti boma lakalini ngongole ndi anthu mdziko muno, koma boma ilayesetsa kuti ngongole zija adzilipira. Ndipo achemba anathokoza boma kuti mukuyesetsa kuwapatsa anthu athu amene ali pansi pathu ndalama zawo akakupanga supply kapena kugwira nchito 25 zimene zatsala akabwira maona ngati muithawa yes zingateke ngani akabwira akulankhula kwambiri malo maboma ndi zinthu zovuta Deus. Choyambirira tifuse nene kuti kodi boma simukuti akabwira ndi ine tsankhule ngati akabwira ndi mneneri wa MCP ndi mneneri wa chipani cha Malawi Congress Party, koma nimeona ngati kuti anthu ambiri adzuka kwanena akabwira kuti ayi mupita bwanji natenga she went on a media tour anatenga atolankhani kuti tiyendere zitukuko zimene boma lacha kwera likudana likupanga akabwira akutero. Now anthu atuluka akwadzudzula akabwira kuti ayi mutavala makaka achipani simukuyenera kumakaonesa atolankhani ngati kuti ndalama zimene mwapangira chitukukocho zachokera ku chipani cha Malawi Congress Party. That's the concern. Ndefe timafuna tizukute pamenepo ponena kuti anthu akudzudzula kuti ndalama zimene boma la MCP sizitukuko za chipani koma ndi za boma. Ndimafuna ndikuuzeni chinthu chimodzi, ndipereke chitsanzo mumvetsetse. Kalasi yanga yoyambirira yophunzira nkhani za chuma amakuphunzitsa mitundu ya ma economies. Kuli free market economy, kuli command economy, nde kuli ena amachula ma economies osiyana mixed economy, nde kuli maphatikiza command komanso free market, kumene kumakhala liberalization ndi zina. Nde akakuphunzitsani amakuwuzani kuti kodi muidziwe kuti economy iyi ndi free market, iyi ndi mixed economy, iyi ndi command economy, mmaona chani. Nde mphunzitsi wanga ananena chinthu chimodzi zaka zambiri tunaphunzira izi mwina zaka 15 or 20, ananena kuti mu free market economy imene lingati dziko la Malawi amanena kuti money comes from taxpayers and not users. Mwamvesesa chinthu chimodzi chimene mungaizwire kuti iyi ndi free market economy, money comes from taxpayers and not users. Ine ndiye ndinayimika mkono chifukwa kuti ndikwaziwa ma taxpayers silichedwa ma taxpayers ndikwaziwa koma ma users ine ndi umbuli wanga nena sindikwaziwa. Enafu sapusanga kodi mukati ma users ndi ndani? Mphunzitsi wanga ananena kuti kwa zaka 26 zimene ndaphunzitsa kalasi iyi, ndifuna kuti anthu amvetsetse, kwa zaka 26 zimene ndaphunzitsa kalasi iyi iweyo ndiwe mwana wachitatu. Zaka 26 mwana wachitatu kundifunsa funso ilili kuti kodi ma users wani ndani, ndi nkhani yomwe ndifuna ndiyankhe pano. Unena kuti anthu akuti boma la Malawi Congress Party lugwirisa ntchito ndalama za anthu, misonkho ya anthu, taxpayers and not users. Ndalama za anthu nde akabwira kumapita naonesa anthu zimene boma lawo likuchita. Ndimafuna nene kuti mukanena kuti iyi ndi command economy mumakhala ndi kagulu ka anthu kamene kamapanga collect misonkho. Iko kaja ndi kamene mwakapasa mphamvu to use the money that you have pulled as a nation. That's a characteristic of a mix of a free market economy. Ndimafuna nene kuti iwo aja kwera ndi gulu lawo powavotera tidapasa udindo otagwirise ntchito ndalama zimene ife timasonkha kuzera ku misonkho. Nkhani ndionena kuti anthu opereka msonkho yes muli anthu azipando zosene ndizoona
muli a DPP men. Exactly. Muli a UDF men. Ndizona. Muli a UTM men. Exactly. Why should somebody go on the public nkumanena kuti boma la MCP ndimene upanga izi pamene misonkho ichokera kwa wina aliyense. Pamene popo chimene akunyadira iwowo ndi stewardship. Kuti ifeyo mutatikhulupirira andifotokozere Deus ifeyo chimene tikunyadirira ndi stewardship. Ena ache mudatumapo kuti apange izizi amalephera kupanga. Ifeyo mutatituma onani zimene tikutani tikupa oleniyo Deus mwana mukati mwamutuma ukapanga chinthu amatsabwera nena kuti iyayi ineyo munantuma wina walephera kupanga. Ifeyo mutatituma zimene munatituma zija ndalama zanu mutatipatsa takwanitsa kupanga izi. Koma nzoyenera kuti anthu adzimanga ndalama za misonkho. Ndizona a DPP Deus unafuna ndifuse a DPP ndi nyamata wawo Danlu sanayimbe nyimbo yoti lozani zanu akanena kuti lozani zanu a DPP aja akamayimba nyimbo imene ijayi zimene amati tiloze zija oloti ziloze amaloza zomwe apangira ndalama zawo kapena ndalama zabombo. So ndibalize nyo Deus ukupasisa mayankho amene ndikupasa. Yes, koma nthawi akuti lozani zanu ife titani owatadiso amavina zimene amati tiloze zija amaloza zokuti a DPP anagwisa ntchito ndalama zawo. So akabwira ngati akuti naonani zimene achakwera akupanga akugwisa ntchito ndalama za Malawi koma chimene akunyadirira ndi stewardship. Ndalama za Malawi zili m'manja mwabwino chimene chikuchitika chikuoneka olopa mpingo mmati mbusa uyu tizamvoteraso tizamusankhaso treasury tizamusankhaso chifukwa nthawi yake zinthu zimene amachita ndi ndalama zimatani zimaoneka. Nthawi imene achita njero